Let us see the info I don carry come now. Bad o. Omo, no be small thing. I just see one small money wey I just see, na him I just say, ah, I go, I carry phone, make I start dey do one or two. But hustle don dey hard now. Life no, life no easy. E no easy, I swear. So now, I don't know whether shebi you sabi phone that time now. Why? Abeg, let me check the RAM. Because I no too. Okay, okay, make I check the RAM. So that I know the kind phone wey I carry. No be say I go. Na 4 gig RAM o, e grade o. But e grade, e grade, e grade. See am here na, e grade na. Oh, so e go do wetin I wan do. Yes na, why? E go do wetin I wan do. So how e be na? How life for your side now? The boy just still dey o. You know say this life, na small small. You just gats dey press. But one or two days, eh? Bros, bros, bros. Bros, good afternoon. I don't know wetin dey do me o, bros. I don't know wetin dey do me o. I just wake up this morning. I just see all these things for my body. How come? Bros, I don't know wetin dey do me o, bros. Bros, abeg, give me your phone, make I take call person for house. Ah, bros, bros, abeg na, bros, give me. Make I take call my brother, bros, bros. I don't know wetin do me. I just wake up in the morning, go see all these things for my body, bros. Bros, abeg na, bros, make I call my brother, bros. Bros, abeg, no answer. But you talk say you know the number. The number dey my head. The number dey my head. The number dey my head. Ah, abeg. I cannot give am o. You wan call person, you see say na mad person, you wan give am. Make I call my brother, bros. Bros, abeg. Bros, my name na Edowere, bros. Bros, abeg, make I call my brother. Bros, bros, na Ogun State o, bros. Bros, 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 abeg, help me with phone over here, bros. See my body na, bros. I don craze. Ah, I don craze. Bros, see my body. Abeg, bros, ah, bros, give me na, bros, bros, abeg. Ah, bros, abeg. Wetin that one come mean? No be mad dey mad. Yes, my papa na minister, bros. My papa na minister. I no know, I no know wetin dey do me like this. See, you no see body. Bros, give me na. Bros, make I call my brother. Dem go carry me. Bros, you go get money. You go, bros, no. Bros, give me na. Ah, bros, abeg. Na you come there, you give am. Na your choice. If you wan give am, you give am. But you know the number. I know the number. Number dey my head. No call my name o. Bros, abeg na, bros. Bros, help your friend, bro. Help your brother, bros. Help your brother, bros. Na your choice o. Bros, my brother. Give am na, no be your choice. Concern me, concern me. Ah, thank you, bros. Thank you. Thank you. 0 Where we dey so? 80. Na SIM 1 you go use o. 008094. If you no do, you no fit dey count number for here. Hello? Hello. Hello, Wale? Wale? Where you dey? As we dey talk today, this life, na small small. Wale? Just one day, one day go better. Hello? Eh? You dey carry your phone dey go. No. Hello, Wale? Oga. Oga. Wale? Oga. Hello? Na you come know. Na you come know that one. Wale? Wale? Hello, Wale? Guy, Wale? Na you come know. Hello? Na you know that one. Na you know that one. Eh? Hello? Wale? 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 Hello? My phone. My phone o. Hello? Wale? Finish. Wale? Yes, yes. Mad? You dey mad? Hello? Hello? Wale? You dey mad? You dey mad? You dey mad? You dey mad? Hello? Wale? Wale? Wale, my. Wale? Hello? No be juju be that. You dey mad? Abeg na. Abeg na. Na help I help you o. Help kill you there. Hello? Wale? Abeg na. Wale? You dey craze? You dey craze? I dey craze. Hello, Wale? Wale? Na help I help you na. Abeg. Wale? You dey mad? You dey mad? Abeg na. You dey mad? Eh? No be juju be that. No, na me fuck up. Wale, how are you? Earlier we realize this, the earlier every one of you realize this, the better it will be for us. Yes. That Nigeria is. Yes. Yes. I bought the phone. I mean, down the phone. Like this one. I no even carry am. My guy tell me say make I no give am phone. He tell me say make I no give am phone. I no dey hear word. I no dey hear word. get new new buy. The earlier we realize this, the earlier every one of you realize this, the better it will be for us. That Nigeria is not.